Oh. ¿Por aquí? ¡Eh! Tío, es que no me acordaba. Cuidado, mierda fresca. Cositas nuevas, esto es nuevo. La pradera.
Está chulo, ¿eh? Pues pasado está, ¿eh? Mucho flow. Mira aquí. Está una mierda. ¿Has visto? Por aquí hay garrapatas. Hostias, y la mierda es bien fresca. Pero donde hay ganado hay garrapata. ¡Qué guapo! ¡Qué bonito el sendero! ¡Qué currada, niño! Cuidado aquí. Qué raro que no haya venido Emilio, ¿no? Se habrá ido con el Juanjo. No, si haces ese, este no te...
Por tu izquierda, venga, dale. Sigue, sigue, sin miedo, sin miedo, sin miedo. Sigue, sigue, sí. Nada. Mira. Esto sí que es Di algo para tus followers, al filo de lo imposible. don Julián. Esto sí que es al filo de lo Una imposible. ayudita, por favor. Una sombrita, Para los ¿verdad? pobres. Tú piensas que hay cerveza a 0 grados en la furgoneta. Que te está esperando. Saca el dedito, venga. Que No puedo. es un clásico tuyo, Ni venga. sacar el No puedo dedo. ni subirlo, Ni fíjate. sacar el dedo. Se me ha quedado ahí. Eléctrica. Eléctrica. Eléctricas contra pulmonares. Eléctrica. ¿Cómo quedará la cosa? El Charlie recordando sus viejos tiempos. Lo bueno que no pesa. Bueno, no sé, es que no sé cómo es esa. Si es que vas atrancado ahí con eso no lo subes. Mira, dale. Se puede, pero joder. Sí, quiere bajar. Venga, dale. ¿Es por aquí?
Se rueda. ¿Está bien, Alex? Ya ha habido una caída. Vamos, caballo. La que me ha faltado.
súper sueltas. Era por aquí, ¿no? No era... Bueno, da igual. ¡Salta! Podríamos haber subido por ahí.